None ko twumvise ahantu Oya, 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 mwe murindire dusenge, nimwana karavye, nimwana karavye, mwe murindire, mwe murindire dusenge, mwagini karavye, mwe murindire dusenge. Emuga, reka abantu birire. Mama, we wakaravye, ni wanakaravye, ni wanakaravye, marindire nditanasenga, wewe. None Wanaka- kunasenga yewe. Genda ukarabe, hama duze dusenge. Natwe rero tugoma turya. Mwe murindire, mwe murindire kurya, nimwakaravye, mwe murindire. Mwebashe, mwebashe, ibyo muri munini, ninde ababwiye kurya so wanyataratara? Urazi mwe ko muri abana b'imyango kumere. Urazi mwe ko muri abana b'imyango? Mama! Ninde nimwe musuma? Mama, ngurame papa natwara. Nimwe musuma? Muri nkoni ibiki? Papa natwara tugeze ahantu. Umugabo wanje, aha nta n'isoni. Isoni zihe? Ndakubaza, usuma kangahe? Yatubyaye bake dushoboye kurera mana. None nk'ubu bushuri nagiye ndabyara. None uri umugabo muzima ukabaka indya abana, eh? None ngo barakubaza wewe, wewe kwicara ngaho ukabyara ukabyagiza nkakurya ko bakera. Hanyuma ndaguha itegeko rya nyuma. Ndakubwiye ati nanjye nzoja kwa muganga. Ngomba ndakubwire rero, ndaguha itegeko rya nyuma: nkazosubira gusanga wasubiye kugaburira abana jewe ntarafungura, jewe nawe babiri inda inda wesha reba mwebasha umviriza, ndababwira kirazira kwiriza numa hora kwanza ni uri mukuru mugara mwese Urabona murangana. Munsi nyene ngenda kwishiramwo akagegene. Apima ugashiremo, tuzoce turaba umugabo n'umugore uwo ari we. Umviriza, na sokuru yavyaka agatumba kosa kubona ha hari umwana urigeze usanga jewe nonze jewe uzovyara uvyare uvyagize na mpaka. Sawa, turaraba. Uno munsi nyene ngenda yo ku bitaro, si harya nkinge. Nimuhore, nimuhore, ngende kubazanira ibindi. Nimuhore, urabona uno munsi nyene ngenda ku bitaro kwa Mandara. Sawa, duhurire mu nzu, ukabona utazanye izo ndya, ukabone wihende usubire uvuge ngo ugomba wongera abana je ntararya serugo ngo mpage, uzoca uza urasuma. Ndagiye mu nzu nkaba ntabitansanzeyo turi babiri.